Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Para ikhwan ya dara yang dirahmati Allah, baiklah, dalam kesempatan nyoe geutanyoe tasambong pengajian geutanyoe, di mana dalam pertemuan nyang ka u likot geutanyoe ka selesai, ya, sampai peureulée wudhu nyang keulimong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sadisuha tartibun kama zukira min taqdimi ghaslil wajhi fal yadaini far ra'si far rijlaini lil ittiba'i. Walau inghamasa muhdisun walau fi ma'in qalilin bi niyatin mu'tabarah mimma marra ajza'ahu 'anil wudu'i. Walau lam yamkus fil inghimasi zamanan yumkinu fihi tartibu. Na'am, law ightasala bi niyatihi fayusytaratu fihi tartibu haqiqatan. Wa la yadurru nisyanu lum'atin aw luma'in fi ghairi a'dha'il wudu'. Bal law kana 'ala ma 'ada a'dha'ihi mani'un ka syam'in lam yadurra, kama stadhharahu syaikhuna. Walau ahdasa wa ajnaba ajza'ahul ghuslu anhuma bi niyatih. Wa la yajibu tayaqqunu umumil ma'i jami'al 'udwi, bal yakfi ghalabatud dhanni bih. Dan bermula yang keenamnya peureulée wudhu itu tertib, sebagaimana barang yang telah disebutkan akannya barang, yaitu daripada mendahulukan membasuh muka, maka membasuh dua tangan, maka menyapu kepala, maka membasuh dua kaki, lil ittiba', karena ikut buet Nabi. Jadi, peureulée wudhu nyang keenam yaitu tertib. Makna tertib nyan wada' kulli syai' fi martabatih wa mahallih. Meletakkan tiap-tiap sesuatu pada martabat dan tempatnya. Nyang awai tapeuawai, nyang akhé tapeuakhé. Nyan kheun deungon tertib. Yaitu wajéb tertib lagée nyang ka lheueh geuseubut. Peue teuma geuseubut, awai rhah muka, keudua rhah dua jaroe, keulhée sampôh ulée, keupeuet rhah dua gaki. Nyan lagée nyan beumato tapeubuet. Walau inghamasa muhdisun, dan jikalau menyelam oleh orang yang berhadas, walau di dalam air yang sedikit, dengan niat yang diiktibarkan daripada niat yang telah lalu sebutannya, niscaya meumada ianya menyelam akan dianya seseorang daripada berwudhu, walau tidak tetap ianya seseorang di dalam menyelam akan satu masa yang mungkin padanya masa oleh terjadi tertib. Teukeudi ureuëng nyang meuhadah ubeuet geunom, walau geunom nyan lam ié nyang seudikit, lam tima geunom. Kiban cara geunom nyan teuseurah geuh nyan. Pokok jih meunyoe jeuet geunom lam tima, watée trok lam ié nyan, watée ka lheueh geunom nyan geuniet treuk. Geuniet saja lôn wudhu karena Allah Taala, saja lôn tunai peureulée wudhu, atawa saja lôn rafa' hadah nyang ubeuet. Teunama niet-niet nyang muktabar nyang ka lheueh geupeugah likot. Nyan meumada nom geuhnyan nyan keu geulantoe geumeuwudhu. Walaupun hana teutab di dalam nom nyan saboh masa nyang mungken teujadi teurtib. Siat tok geunom, ban geunom, geuniet saja lôn meuwudhu karena Allah Taala, pruet geubeudôh. Singkat that masa. Meunyoe tateukeudi taneuk peugah teurtib, hana mungken teujadi teurtib. Nyan walau pih meunan, ka sah wudhu. Nyan meunyoe bak surah ié nyang seudikit nyan geuba bunoe nyang tateukeudi jeuet geunom. Manoe junub ka lagée nyan cit. Nyan tateukeudi ureuëng meujunub geubloh lam tima, trok lam tima nyan geunom. Até ka abéh geunom nyan, geuniet treuk saja lôn rafa' hadah rayeuk. Nyan sah keu manoe junub. Cuma idéh hana beurlaku teurtib. Nyang keu manoe junub sah meunyoe deungon cara geunom. Geunom nyan geuniet beu watée ka abéh nom anggota badan geuh. Atau gohlom abéh nom anggota badan geuh geuniet. Tapi hana geuneuk teungoh, nyang hana bulut nyan geunom laju lom. Nyan jeuet cit meunyoe bak manoe junub ideh. Jadi bak uduk nyang peureulée keuneuk peugah, watée geutanyoe tanom taniet tameuuduk nyan, na teurtib, na teurtib inan. Nyang meuteuk tapeugah nyoe hai pai na teurtib, ma meusigoe bulut. Ihi meusigoe bulut nyang keubuet meuteurtib. Karena teurtib nyan bisa hasé jih dalam masa nyang sangat singkat. Sabab hana keujadian jih awai meurhah jaroe, dudoe meurhah muka. Watée ka lheueh sah bak muka nyan barô meurhah jaroe. Jaroe ka sah ka meusampôh ju ulée, ulée ka sah meusampôh gaki. Jadi walaupun bak lahé hana teurtib, tapi pada hakikat jih yaitu meuteurtib. Jadi nyan wujud teurtib inan. Naam law ightasala biniyatih. Namun demikian, jika mandi ianya seseorang dengan niatnya wudu, maka disyaratkan padanya akan tertib hakikat. Meunyoe geumanoe, geuniet geurafa hadah, geuniet geumeuwudu. Cara plé ie kon deungon cara geunom. Nyan geusyaratkan beubeurlaku teurtib hakikat. Teurtib hakikat yaitu lheueh lumboi sa peubuet lumboi dua, lheueh lumboi dua peubuet lumboi lhée, lheueh lumboi lhée peubuet lumboi peuet, nyan teurtib hakikat. Meunyoe lagée ureuëng nom bunoe, nyan teurtib pada huköm. Huköm teurtib na inan. Walaupun teurtib hakikat hana teujadi. Sabab meusigoe bulut mandum. Nya, baru teujadi teurtib hakikat, yaitu lheueh tapeubulut muka, baru tapeubulut jaroe. Nyoe bak surah ureuëng nom, meusigoe bulut. Jadi teurtib hakikat hana inan. Akan tetapi huköm teurtib na. Karena lagée lôn peugah bunoe, watée ka seuleusai muka geutanyoe, nyan baru bulut jaroe nyan bulut udhu. Watée ka seuleusai bulut jaroe, nyan baru bulut ulée nyan adalah bulut daripada udhu. Jadi, meuteurtib secara spontanitas. Ya, meuteurtib keudroe. Meunyoe ureuëng geumanoe, geucrông ie, geuniet geurafa hadas ubit, nyan wajéb teurtib hakikat. Wala yadurru nisyanu lum'atin au luma'in fi ghairi a'dha'il wudu, dan hana mudaratlah tuwoe saboh teumpat atau beberapa teumpat pada kon anggota udhu. Teukeudi nyang bunoe bak surah ureuëng nom nyan, bak rueng geuh na padub-padub pat hana bulut. Anggota udhu abéh bulut mandum, tapi bak rueng na teumpat nyang hana bulut. Peu kheueh gara-gara na peunghalang atau gara-gara peue laén, nyan hana peue-peue, hana jeuet keu mudarat. Peue kheueh na lém bak rueng geuh atau na lilén bak rueng geuh, nyan hana peue-peue, hana jeuet keu mudarat. Bal law kana ala ma ada a'dha'ihi mani'un kasyam'in lam yadurra. Bahkan, kon tuwoe geuh keu bulut, jikalau adalah di atas barang selain anggotanya udhu itu penghalang, seperti lilin, niscaya tidak mudarat ia. Meunyoe lum'ah bunoe berarti na teumpat nyang hana bulut. Nyoe kon seukeudar nyan. Na lilin, na plasiban bak rueng teuh. Gara-gara nyan hana trok ie bak kulét, teutap sah udhu deungon sabab tanom bunoe. Kama stadhharahu syaikhuna, sebagaimana barang yang dituntut zahir akan dia barang oleh syaikhuna. Walau ahdasa wa ajnaba ajza'ahul ghuslu anhuma biniyatih. Dan jikalau berhadas kecil ia seseorang, wa ajnaba, dan berjunub ia, niscaya meumada akan ia seseorang oleh mandi, anhuma, geulantoe daripada keduanya, deungon niatnya mandi. Jadi bila sidroe ureuëng phon-phon meuhadah ubeut nyan, péh ngon ureuëng inong meuhadah ubeut, teubiet geuntot meuhadah ubeut, ateueh nama hana ie seumayang sajan geuh, nyan kheun ureuëng meuhadah ubeut. Nyan meujunub geuh, geujak manoe treuk. Geujak manoe, geuniet manoe geuh nyan. Nyan meumada manoe keu udhu dan keu manoe junub. Wala yajibu tayakkunu umumil ma'i jami'al udwi, bal yakfi ghalabatud dhanni bih. Dan hana wajiblah yakin melengkapi air akan sekalian anggota, tetapi memadalah kuat dhannya seseorang dengannya melengkapi. Hana wajéb geutanyoe dalam tameuwudhu nyan beutayakin ka rata ie kepada seluruh anggota geutanyoe. Tetapi Meubada mantong kuat sangkaan teuh keu ka rata ié, nyan ka jeuet. Hana meucéh beuyakin. Far'un lau syakkal mutawaddi'u awil mughtasilu fi tathiri adwin qablal firaq min wudu'ihi au ghuslihi tahharahu. Wa kadza ma ba'dahu fil wudu'i au ba'dal firaghi min tuhrihi lam yu'assir. Jikalau ragulah ureuëng nyang meuwudhu atau ureuëng manoe, pat ragu geuh pada peusuci satu anggota. Pajan teujadi ragu? Sebelum selesai daripada wudhunya atau mandinya. Tahharahu, niscaya dipeusuci nyang seseorang akan dianya anggota, dan demikian lagi barang sesudahnya anggota. Makna jih yoh gohlom selesai geuh nyan daripada wudhu, gohlom selesai daripada rhah gaki. Ragu geuh, peue na lôn rhah sapai bunoe, peue hana. Atau peue na lôn rhah muka, peue hana lôn rhah. Nyan meunyoe teungoh geumeuwudhu atau teungoh geumanoe junub, ragu geuh keu na anggota nyang hana meurhah, nyan wajéb geurhah anggota nyan. Dan meunan cit wajéb geurhah anggota seusudah anggota teuseubut. Bak surah geumeuwudhu, teungoh geurhah-rhah gaki, barô geurhah gaki blaih uneuen, ka ragu geuh peue na lôn rhah sapai bunoe peue hana. Nyan wajéb gisa rhah sapai. Dan rhah anggota seusudah sapai, yaitu sampôh ulée. Hanjeuet, teungoh geurhah gaki ragu keu na geurhah sapai, geugisa geurhah sapai tok. Lheueh nyan geusambong ju rhah gaki lom, nyan hanjeuet. Nyan kareuna ka hana meuteurtib nyang meunan. Au ba'dal firaq min tuhrihi, atau sesudah selesai daripada bersucinya seseorang. Lam yu'assir, niscaya tidak memberi bekas ianya ragu. Lheueh tatui seumayang, ragu teuh peue na kurhah sapai bunoe peue hana. Nyan lam yu'assir, hana beukasan teuhadab ragu teuh. Makna jih, hana wajéb jak gisa jak rhah sapai. Hana wajéb ulang rhah sapai. Meunan cit ureuëng manoe junub. Nah, lheueh geumanoe junub, ragu geuh, na bulut bunoe bak uram pha keupeue hana. Nyan hana beukas, hana wajéb rhah keulai. Walau kana syakku fin niyati lam yu'assir aidan alal aujah. Dan jikalau adalah ragu itu sabit pada niat, niscaya tidak memberi bekas ianya ragu pula dasar di atas pendapat yang kuat. Kama fi syarhil Minhaj, sebagaimana barang di dalam syarah Minhaj li syaikhina, bagi Syaikhuna Ibnu Hajar. Meunan cit lom, bila geutanyoe ragu teuh pada niet, nyan hana meubri beukas. Peue na lôn niet bunoe teuh lôn seumayang, peue hana. Peue na lôn niet bunoe teuh lôn manoe junub, peue hana. Nyan hana meubri beukas. Bila teujadi ragu geutanyoe seusudah mandi atau seusudah beuruduk. Wa qala fihi qiyasu ma ya'ti fi syakki ba'dal Fatihah. Dan berkata Syaikhuna di dalamnya syarah Minhaj, qiyasu ma ya'ti fi syakki ba'dal Fatihati wa qablar ruku'i annahu law syakka ba'da adwin fi asli ghaslihi lazimahu i'adatuhu au ba'dahu lam talzamhu, falyuhmal kalamuhum al-awwalu ala syakki fi aslil adwi la ba'dihi. Bermula kias barang yang datangnya barang pada ragu sesudah Fatihah dan sebelum rukuk, itu bahwa sungguhnya seseorang jikalau ragu ia sesudah satu anggota pada asal rahnya anggota, niscaya lazim akannya seorang oleh ulangnya rah, atau ragu jih pada sebahagiannya anggota, niscaya hana lazim ianya rah akan dianya seseorang. Maka hendak dipertanggungkan akan kalam mereka itu yang pertama, di ateueh ragu pada asal anggota, bukan pada ba'atnya anggota. Jadi, lheueh neupeugah bunoe jih hana memberi bekas ragu pada niet, lé Syaikhuna neupeugah di dalam syarah Minhaj, meunyoe dasar aturan yang terjadi pada ragu sesudah Fatihah dan sigohlom rukuk. Sidroe ureuëng lheueh Fatihah, lheueh teumpat Fatihah, teungoh geubaca-baca ayat nyan, ragu geuh, peue na lôn baca Fatihah bunoe, peue hana. Nyan geupeugah idéh dalam bab seumayang, wajéb ulang Fatihah. ragu geuh keu Fatihah sesudah teumpat baca Fatihah dan yôh gohlom geurukuk, inan teujadi ragu geuh. Meuseu teukeudi surah teungoh geubaca ayat, teungoh geubaca surat, ragu geuh peue na lôn baca Fatihah bunoe peue hana, nyan wajéb ulang Fatihah. Atau ragu geuh pada seubahagian Fatihah. Teungoh geubaca ayat, teuingat peue na lôn baca Maliki Yaumiddin bunoe peue hana. Nyan meunyoe ragu geuh teuhadab seubahagian Fatihah, nyan hana wajéb ulang. Nyan meunan geupeugah idéh di dalam bab salah. Maka meunyoe peusoalan ragu bak bab uduk inoe takias keudéh bak ragu teuntang Fatihah dalam bab seumayang, apabila sidroe-droe ureuëng ragu jih teuhadab rhah satu anggota, peue na irhah sapai bunoe ataupun hana irhah sapai, nyan lazem ulang rhah. Meunyoe ragu jih pada seubahagian anggota, nyan hana wajéb ulang. Peue na lôn rhah sapai bunoe peue hana, nyan wajéb gisa rhah sapai. Nyan ragu geutanyoe peue na habéh bulut teungkée bunoe, na habéh meurhah sapai bunoe. Sapai na tarhah, cuma ragu geutanyoe peue na habéh bulut atawa hana habéh, nyan hana wajéb ulang. Meunyoe ragu geutanyoe peue na tarhah sapai bunoe peue hana, nyan wajéb ulang. Meunyoe ragu teuh peue na habéh bulut sapai bunoe atawa hana habéh, nyan hana wajéb ulang. Nyan até tapeusabe masalah ragu pada rhah anggota inoe deungon ragu pada Fatihah di dalam bab seumayang. Maka oleh kareuna nyan, heundak tapeutanggong kalam para fuqaha, yaitu nyang peurtama nyan, cok pada peusuci anggota, nyan tapeutanggong, falyuhmal kalamuhumul awwala, maka heundak dipeutanggongkan akan kalam mereka itu, al-awwalu, kalam mereka itu yang pertama, yaitu ragu pada rhah anggota. Di likot geupeugah, apabila ragu ureuëng nyang meuwudhu atau ureuëng nyang meunoe junub pada peusuci saboh anggota. Nyan makna peusuci saboh anggota inan teujadi ragu jih, yaitu pada rhah asal anggota, kon ba'at anggota. Kareuna teukheun fi tathiri udwin di likot, pada peusuci anggota, boleh jadi asal anggota, boleh jadi ba'at. Makna asal anggota, diri anggota nyan ju ragu geutanyoe peue na tarhah peue hana. Meunyoe ba'at anggota, yakin geutanyoe anggota nyan na tarhah, cuman peue na habéh bulut atawa hana habéh bulut. Nyan kheun deungon ba'at. Jadi kalam para fuqaha nyan meusti tapeutanggong, maksud deungon anggota inan yaitu pada asal anggota, pada peusuci saboh anggota, makna jih peue na tarhah anggota nyan atawa hana. Nyan inan neuduek haba jih. Kon ragu geutanyoe peue na habéh bulut anggota nyan atawa hana habéh. Kareuna mangat saban deungon huköm pada ragu Fatihah atau ragu ba'at Fatihah. Ragu Fatihah sesudah selesai Fatihah tapi gohlom rukuk, wajéb ulang. Ragu teuhadab ba'at Fatihah, hana wajéb ulang. Wa sunna lil mutawaddi'i walau bima'in maghsubin alal aujah tasmiyatun awwalahu, ai awwalal wudu'i lil ittiba'i, wa aqalluha bismillah, wa akmaluha bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu inda Ahmad, wa yusannu qablaha ta'awuzu wa ba'daha syahadatani, walhamdulillah alladzi ja'alal ma'a tahura. Dan disunatkan bagi ureuëng nyang wudu, walau ada ianya wudu itu dengan ia yang dirampaskan, dasar di atas pendapat yang kuat, akan membaca bismillah pada awalnya wudu, karena ikut buet Nabi. Sunat bagi ureuëng nyang wudu geubaca bismillah bak awai. Bak awai-awai wudu geubaca bismillah. Yoh gohlom geurhah paleuet jaroe nyan, baca bismillah. Walaupun keudeh geumeuwudu deungon ie rampasan. Geumeuwudu deungon ie nyang geurampas. Dasar di ateueh peundapat nyang kuat, teutap disunatkan baca bismillah. Jadi meukleh-meukleh huköm keudroe. Tameuwudu deungon ie tarampah, huköm jih hareuem. Wudu geutanyoe sah. Di segi geutanyoe meuwudu, sunat tabaca bismillah bak awai. Jadi meukleh-meukleh. Dan bermula sekurang-kurangnya tasmiyah itu bismillah. Paleng kureueng tabaca bismillah. Wa akmaluha bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula akmalnya tasmiyah itu bismillahirrahmanirrahim. Yang paling sempurna, yang kamal jih, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Sikureueng-kureueng bismillah. Wa tajibu inda Ahmad, dan wajib ianya tasmiyah di sisi Imam Ahmad. Meunyoe bak Imam Ahmad bin Hambal, wajib baca bismillah watée bak awai uduk. Han sah. Han sah uduk meunyoe hana baca bismillah. Bak geutanyoe mazhab Syafi'i, bismillah pada awai nyan huköm jih adalah sunat. Wa yusannu qablaha ta'awuzu, dan disunatkan sebelumnya tasmiyah akan ta'awuz. Yoh gohlom tabaca bismillah, sunat tabaca a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan sunat. Lheueh nyan baru tabaca bismillah. Wa ba'daha asy-syahadatani, dan disunatkan sesudahnya tasmiyah akan dua boh syahadah dan alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Jadi meunyoe taatô, meunyoe tapeubuet, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Nyan barô rhah paleuet jaroe. Jadi sunat baca a'udzubillah, baca bismillah, baca dua boh kalimah syahadah, dan baca alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Arti jih, segala puji itu bagi Allah yang telah menjadikan air akan yang suci lagi menyucikan. Wa yusannu liman tarakaha awwalahu ay ya'tiya biha asna'ahu. Dan disunatkan bagi siman yang tinggai ia akan dianya tasmiyah pada awalnya wudu, akan bahwa membaca ia man dengannya tasmiyah nyan pada pertengahannya wudu. Meunyoe ureuëng tuwoe geubaca bak awai, nyan sunat geubaca pajan nyang tinggai geuh. Pajan nyang tinggai geuh, sunat geubaca aju. Qailan, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu." Hal keadaan seseorang itu yang berkata, "Bismillah awwalahu wa akhirahu." Dengan nama Allah pada awalnya wudu dan akhirnya wudu. Nyan meunyoe bak bismillah, ka keu awainya wudu dan akhirnya wudu. Nyan bak makan, awainya makan dan akhirnya makan. Teuma tapajoh bu tuwoe tabaca bismillah bak phon tu, nan cit tabaca bak pajan nyang tinggai teuh. La ba'da firaghihi, tidak disunatkan sesudah selesainya wudu. Meunyoe ka lheueh tameuwudu, baru teuingat teuh, "Oh, ma hana kubaca bismillah bunoe." Nyan ka keuh hana sunat lé. Hana sunat lé baca bismillah untuk wudu. Wa kadza fi nahwil akli wa syurbi, dan demikian lagi pada seumpama makan dan minum, wa ta'lif, dan pada mengarang, wal iktihal, dan pada memakai celak. Mimma yusannu lahu tasmiyah, daripada segala sesuatu yang disunatkan baginya akan membaca bismillah. Tuwoe tabaca bismillah bak awai makan, sunat tabaca pajan-pajan nyang tinggai teuh. Ya, meunan cit bak minum. Ya, meunan cit bak geutanyoe meunulis, pakai cilak. Dan buet-buet nyang laén ateueh nama nyang sunat baca bismillah. Nyang kon buet hareuem, sunat baca bismillah, nyang kon mukruh lidzatih, sunat baca bismillah. Di meunyoe ka tuwoe bak awai, sunat baca pajan nyang tinggai. Beuntuk jih, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ya, jeuet nyan tabaca bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cit. Ya, hana teuingat di geutanyoe lagée nyan. Tabaca aju bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cit. Nyan meunyoe tabaca awwalihi wa akhirihi ka keuh tabadai bak Allah. Bismillahi awwalihi wa akhirihi. Deungon nama Allah, teuh Allah, awainya Allah, dan akhirnya Allah. Deungon nama Allah, awwalihi, teuh Allah, awainya Allah, akhirnya Allah. Makna jih, awai Allah, akhé Allah. Makna akhé itu kekal. Makna awai kadim. Meunan bijeuet nah. Wal manqulu 'ani Syafi'i wa katsirin minal ashabi anna awwalas sunani at-tasmiyatu. Dan bermula yang dinakalkan daripada Syafi'i dan kebanyakan daripada ashab, itu sesungguhnya awai-awai sunat itu tasmiyah. Jadi pendapat yang mangkul daripada Imam Syafi'i dan daripada kebanyakan ashab, ashab Syafi'i, awai-awai sunat udhu adalah bismillah. Adapun ta'awudz, a'udzubillah, nyan sunat. Lé geutanyoe yoh gohlom tabaca bismillah, tabaca a'udzubillah. Kon makna jih awai-awai sunat udhu adalah a'udzubillah. Nyang pertama sunat udhu tetap baca bismillah. Cuman yoh gohlom tabaca bismillah, sunat di geutanyoe tabaca a'udzubillah. Wa bihi jazaman Nawawi fil Majmu'i wa ghairih. Dan dengannya mangkul neujazam oleh Syafi'i di dalam Majmu' dan lainnya Majmu'. Nyan lagée nyang mangkul daripada Syafi'i dan kebanyakan daripada ashab, nyang keumeunan pendapat nyang neujazam oleh Al-Imam Nawawi di dalam kitab Majmu' dan di dalam kitab-kitab yang lain. Fayanwi ma'aha inda ghaslil yadaini. Maka berniat ia seseorang besertanya membaca bismillah ketika membasuh dua tangan. Jadi, watée tabaca bismillah nyan beutingat geutanyoe nyan adalah sunat udhu. Karena lagée bah likot nyang sunat, sunat taniet sunat, nyang peureulée, sunat taniet peureulée, tapeukekai niet. Lagée tarhah paleuet jaroe, nyan beutingat nyoe sunat udhu. Kumur-kumur, sunat udhu. Pasoe ié lam idong, sunat udhu. Nyan sunat taniet meunan. Nyang meunan cit até tarhah muka, nyan sunat taniet nyoe peureulée udhu, sapai peureulée udhu, tampôh ulée peureulée udhu. Meunyoe ka meunan, meunyoe bismillah nyan adalah sunat nyang pertama daripada udhu, maka watée tabaca bismillah, beutingat teuh nyan keu sunat udhu. Wa qala jam'un mutaqaddimuna, inna awwalaha siwaku, summa ba'dahu tasmiyatu. Dan berkatalah saboh jamaah mutakaddimun, bahwa sungguh awai-awainya sunat itu bersugi. Kemudian sesudahnya bersugi membaca bismillah. Pendapat saboh jamaah mutakaddim geupeugah awai-awai phon sunat udhu, yaitu meusigoe. Lheueh meusigoe barô baca bismillah. Até tapeusapat, awai-awai sunat udhu nyang sifat jih perkataan adalah baca bismillah. Awai-awai sunat udhu nyang perbuatan adalah meusigoe. Jadi, meunyoe rot segi buet, buet nyang sunat yoh gohlom tameuudhu, yaitu meusigoe. Perkataan nyang sunat yoh gohlom tameuudhu, bismillah. Para ikhwan syedara yang dirahmati Allah, para pendengar sekalian, tuan rasa dalam pertemuan tanyoe kali nyoe tapadai noe ilée, panyang insya Allah akan talanjutkan di dalam pertemuan-pertemuan yang akan datang. Semoga bermanfaat. Terima kasih di ateueh perhatian yang telah diberikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon perbaikan di atas segala kesalahan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.